Nambat 24. A piangsak Topa le ama biakinn. Tang khatna. Leitang le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa aa hi. Tang nihna. Bang hang hiam cih leh amah in tuipite tungah a bulphut a, gunte tungah kipsak hi. Tang thumna. Topa mual tungah kuate kah ding ahi hiam? Ama mual siangtho ah kuate ding ding ahi hiam? Tang lina. Khut siangtho le lung siangtho a nei, a man lo ah a nuntakna pia loin khemna tawh a kiciam lo mite ahi hi. Tang ngana. Amah in Topa tung panin thupha ngah ding a, amah a honkhia Pasian kiang panin diksakna ngah ding hi. Tang gukna. Tua bang mite pen amah a zong Jacob Pasian mai a zong minam ahi hi. Tang sagihna. Minam minthang kumpipa hong tun theih nadingin khua kongpite aw, na lute uh siangsak un. Tanglai kongkhakte aw, kilamto un. Tang giatna. Minthang kumpipa kua ahi hiam? Hat a a vanglian Topa, galhat Topa ahi hi. Tang kuana. Mihing kumpipa hong tum theih nadingin khua kongpite aw, na lute uh siangsak un. Tanglai kongkhakte aw, kilamto un. Tang 10na. Hih minthang kumpipa kua ahi hiam? Vanglian pen Topa minthang kumpipa ahi hi. Late nambat 24, tang lina. Khut siangtho le lung siangtho a nei. David in Topa bia-in ama nasem a, thuphate a sang nuam mi le lungsim siangtho takin a dik nuntakna a deih nading thu limnget hi. Khut siangtho in a pualam mawhnate panin siangthona a cihna ahi hi. Isaiah lian 1 a neu 15, lian 33 a neu 15, Timothy masa lian 2 a neu 8 sim in. Lungsim siangtho in i lung, i sunglam siangthona, lungsim puakzia le tupna maan neihna ahi hi. Lungsim siangtho mite bek in Pasian mu ding uh hi. Matthai lian 5 a neu 8. Late nambat 24, tang ngana. Thupha ngah dinga, Topa tung panin thupha ngah dinga, amah a zong mite in. Tang gukna. Lungsim siangtho le khut siangtho, tang lina, a nei mite ahi hi. Pasian tungah thu i nget sim, amah i biak sim, Topa sabuai-ah nekkhawm i nek simin hih thute i phawk tawntung ding hi. Korin masa lian 11 a neu 23 pan 27. Korin nihna lian 6 a neu 14 pan 18. Hebru a lian 12 a neu 14 munte sim in. Late nambat 24, tang 7 pan tang 10. Minthang kumpipa. Hih Lai Siangtho munte in Messiah tawh kisai hi a, minthang kumpipa in Jesu ahi hi. Etkiakna John a lian 1, John a lian 1 a neu 14. Khang tawntung a amah a zong mite, tua in A thuman thu-um mite in minthang kumpipa hong pai nadingin thu nget ding ahi hi. Hih Khrist kumpi ukna lamen kawmin hoih lohnate beisak ding ahi hi. Zekhariah a lian 9 a neu 9, Matthai a lian 6 a neu 10, Mangmuhna a lian 19 pan 22 munte sim in.